Hai, sakantinan pringnam. Nisoenggipa sakantikon ia Sengran Sko Sangma YouTube channel-na rimchaksoa. Na·simang nienga Sengran Sko Sangma YouTube channel-ko. Da·alni video-de ian ong·gen. Best Stitch-ni gimin ong·gen mo. Saksa mande comment ka·eta. Anga na·simangna comment-koba mesokatgen aro poraieba mesokatgen mo. Na·simangna ia screen-o mesokatenga. Anga poraiatna. Sorip Pudin SK ingipa mo. Acha sir, Best Stitch-o join ka·ora skanggipana skang, ja·mangipa skangna man·ama? Bini sing·atani miksonganide, anga bina skang ka·oba, bia angna batangna man·ama ine iade miksonge sing·ate mo. Anga nang·na indake dake talatgen, oe, inde dakna man·aba, Best Stitch-de. Haida anga nang·na bilsi gnirangni skang ka·sujoknade da·o ka·namenga mo. Indiba anga nang·na skang ka·sueba, gisik nangja ong·ode mamung namgni dongjana Best Stitch-de. Indiba na·a gisik nanga ong·ode, jasaon na·a dingtanggen mo. Jasaon na·a biwal dakangna man·aigen. Best Stitch-de japrak japraknasa mo. Anga nang·na inde dake aganatgen. Na·a Best Stitch-ni bostuko namnikana ra·e jakkalarong inode, ra·e jakkalaibo, indiba Best Stitch-niko gongsa ong·gniba man·anakon inode na·a ia Best Stitch-o mingprakprakon point donga, ia point-ko na·a jagimikni gisepo bang·atna jotton ka·bo. Ia jagimikko point badike gisik nange na·a bang·ata indakesa nang·na mikkang ja 10 tariko gongsa ong·gni ong·katgen. Indakesa. Bostu mingprakon point donga ne. Ua point badike bang·a indakesa, jagimikko badike bang·ata indakesa na·a gongsa ong·gnide man·skagen mo nang·ni jagimikko gisik nangrikani kri. Indiba na·an bostukon ra·ja ong·ode mo. Bostukon na·a Best Stitch-o join ka·eba bostukon ra·ja ong·ode, mai dake na·a point-ara man·maia ia jagimikni gisepo mo. Jekon na·a noktangna nanga, ukon na·a Best Stitch-niko ra·na nanggeno. Bajarkosan change ka·na nanggeno. Jekai Best Stitch-niko jakkale nina ine chanchionga na·an mo. Cha·ani to ong·oba na·a Best Stitch-niko ra·bo mo. Nongani to ong·oba Best Stitch-niko ra·bo. Salanti wagam natnanoba toothpaste-noba na·a Best Stitch-niko ra·skabo. Ia gimikon point dongaro. Indakesa na·a ia noktangna jagimik jagimikko koros ka·esa, uno point-ko jagimikko man·genba, indakesa na·a mikkangjao gongsa ong·gniko man·sugen. Best Stitch-de nang·ni ska ne. Nang·ni ska means-de inde dake ong·gen mo. Nang·ni ska means-de mikkangjao gongsa ong·gni alimila man·arok inode na·a ia jagimikko krengrikbo mo, point bang·atna. Indiba na·an chanchiani dongja ong·ode, mai dake na·ara gongsa ong·gni man·gen ia. Best Stitch-de sakprakprakan an·tangtangni gisik nangaosaba. Na·a chanchinaba donga. Amikade angna skang ka·ajok, bide skang unihajok inaba donga. Indiba bian gisik nangengarok, nangjaengarok, biasa ma·sia mo. Na·aba an·tang gisik nangosa, inde dakanggen. Best Stitch-de na·a je mandeo ka·a, ua mandenan batna man·aba. Nang·ni gisik sakprakprakni gisik nangaosa. Una agrede talatnari dongjawa mo, anga da·ode video tarianarangba jakchakjaenga. Uni gimin nang·ni comment ka·etani gimin anga nang·na talatatenga mo, sakantikon mitela.